Чӑваш Енре паян чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Ирхи 3 сехет ҫурӑра Канаш хулинчи Разин урамӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ. 5 хутлӑ ҫурт тӑрри хыпса илнӗ. Пушар 900 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче алхаснӑ. Ҫулӑма сӳнтерме Канаш хулинчен, Тӑвай, Комсомольски, Ҫӗрпӳ районӗсенчен 4 автоцистерна тата 3 автопусма килсе ҫитнӗ. 5 сехет тӗлне ҫулӑма парӑнтарнӑ. Ҫак ҫуртӑн, кил-ҫуртӑн тӑрри вӑл пӗлтӗр кӑна улӑштарнӑ пулнӑ. Кил-ҫуртӑн тӑрри вӑл тимӗртен пулнӑ. Тимӗре пирӗн йывӑҫ, обрешетка тетпӗр вырӑсла каласассӑн, йывӑҫ ҫине ҫапнӑ пулнӑ. Ҫак кил-ҫурт тӑрри вӑл паянхи куна илес пулсассӑн ирхине веҫех ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗп прокурорӗ Андрей Фомин пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар 3-мӗш подъездра 4-мӗшпе 5-мӗш хутсенче оборудовани шахтинче пуҫланнӑ. Вентиляци тӑрӑх ҫилпе вӑл ҫурт тӑррине хӑпарнӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл электричествӑран тухнӑ. Ахӑртнех, провайдер кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Канаш хулине паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Вӑл лару-тӑрупа тата ҫынсене мӗнле пулӑшу кӳнипе кӑсӑкланчӗ. Шыв, канализаци, электричество, ӑшӑ, пушар ҫуртри мӗн пур тытӑма сиенлетнӗ. Халӗ пурӑнма май ҫук кунта, ҫавӑнпа та тӗп юсав тума тивӗ. Малтан 170 ҫынна эвакуациленӗ текен информаци сарӑлнӑ пулин те, каярахпа ҫуртра 98 ҫын пурӑннине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен вуннӑшӗ ача. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсене малтан виҫҫӗмӗш шкулта вырнаҫтарнӑ пулнӑ, халӗ ҫурт ҫывӑхнерех общежитие куҫарнӑ. 48 ҫын тӑванӗсем патӗнче пурӑнма кӑмӑл тунӑ. 15-шӗ общежитире вӗсене вӗри апатпа тивӗҫтернӗ, ыттисем вӑхӑтлӑха ӑҫта кун кунлассине палӑртман-ха. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ҫурт тӑррине тата коммуникацисене улӑштарма ҫеҫ 14 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Халӗ кашни хваттере кӗрсе тӑкаксене шутлӗҫ. Унсӑр пуҫне хула бюджетӗнчен кашни ҫынна пилӗкшер пин тенкӗ, анчах ҫемьене 10 пин тенкӗрен ытла мар укҫа-тенкӗ парса пулӑшӗҫ.